Oh, welcome to Cadiz City. Oy, Manila na dito. Open. Da, kusog ayo. Ya Brihan, dapating kusuga. Silante hosting. Babaw ko doon. Kawayan gani yo, balik baw-baw gani. Hoy, hangina kay pa. Maninado ta oy. Baw mo gani. Maratag mo malupad. Nan show. Silante hosting. Among kauban. Salamat sa among tour guide. Lahat na dyan din na kay mga family sa Guys City. Padulong mi og Cadiz sa ilang balay, Cadiz. Fire and if it's enough, this is my desire, it's on it. Yeah.